10 de la noche, 3 minutos. 6 personas resultaron heridas cuando hizo explosión una carga que se encontraba dentro de la buseta donde viajaban. El vehículo cubría la ruta del barrio Topacio, en el norte de Ibagué. Los afectados fueron trasladados a hospitales del sector, donde son valorados a esta hora. Las autoridades investigan quiénes pudieron ser los responsables de haber abandonado el paquete bomba dentro de la buseta.